Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsis hais cov nyob rau sab Nyab Laj teb los lwm lub teb chaws. Ntawm no kuv lub npe hu ua Xeem Thej Kis no, kuv nyob rau xeev Diam Pias tuaj. Zoo siab uas hnub no kuv tau tuaj nrog cov tij laug thiab cov phooj ywg uas nyob rau hauv Hmoob Viet Nam Media, huyện Bát Yên, xeev Sơn La, peb sawv daws tau koom tes ua ib txoj movie ua ke. Peb txoj movie no muaj lub npe hu hais tias Nkauj Nag thiab Xeem Thej Kis. Txoj movie no kuv yog tus sau thiab kuv yog tus caw cov phooj ywg nyob ntau lub xeev tuaj peb tuaj ua txoj movie no. Hais los txog saum kev ua movie no, kuj yog thawj thawj zaug uas kuv ua movie thiab kuj yog thawj thawj zaug uas kuv sau ib txoj movie. Kuv yeej pom tau hais tias kev ua movie ko nws yeej tsis yooj yim li. Yam nyuaj los ntawm kev ua movie mas yog thaum uas peb sib ntaus. Peb sib ntaus ntawm ko peb yeej sib ntaus tiag tiag thiab ntaus raug tiag tiag li ntawd. Uas muaj qee thaum peb thaiv thaiv uas caj npab tej ntsuab tag los rooj hlaub tej ntsuab tag. Thiab vim ib txwm kuv yeej nyiam los txog saum sab kev ua yeeb yaj kiab thiab, txawm nyuaj li cas los peb ib yam li yuav tsum tau siv zog no ces peb siv zog. Cov phooj ywg sawv daws los yeej sab kawg thiab ho yeej pom tau tias cov phooj ywg los lawv yeej muaj siab kawg thiab ho nyiam rau sab kev ua yeeb yaj kiab thiab. Txawm nyuaj me ntsis los peb sawv daws thiaj tau siv zog li ntawd. No kuj yog thawj thawj zaug uas peb Hmoob Viet Nam ua txoj movie thawj thawj zaug. Txawm tias peb sawv daws ho ua tsis tau zoo los thov ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg nyob rau sab Nyab Laj teb los lwm lub teb chaws, nej pom peb txoj movie tawm no ces nej ho pab txhawb nqa peb txoj movie thiab. Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, kuv lub npe ua Ntxhais no, kuv xeem Muas, kuv tuaj rau lub xeev Xa La tuaj. Zoo siab tshaj plaws uas kuv tau tuaj nrog tus tij laug Xeem Thej Kis ua zaj nam muaj lub npe tias Nkauj Nag thiab Xeem Thej Kis. Kuv yog tus nas ej uas lub npe hu ua Nkauj Nag nyob rau hauv zaj nam no. Nyob rau hauv peb zaj nam no, qhov uas nyuaj rau kuv mas yog thaum lawv muab kuv ntes coj mus khi khi tim hav zoov tau plaub hnub. Ntsej muag, nej muab kuv khi dab tsi li no? Tso kuv na! Thiab nyuaj qhov uas kuv xa tus phab ej mus tsev mas quaj quaj mas kuv quaj zis lo kiag, kuj yog ib qho nyuaj rau kuv thiab. Ho qhov kuv nyiam tshaj nyob rau hauv zaj nam no ces yog thaum kuv tau nrog tus phab ej mus ncig ua si pem hav dej. Zaj nam no kuj yog zaj uas peb ua thawj thawj zaug, txawm tias tsis zoo los nej cov kwv tij phooj ywg sawv daws ho pab txhawb nqa kom lwm zaug peb ua dua no ces ho ua tau zoo tshaj qhov no mus thiab. Nyob zoo tij laug yom. Nyob zoo. Xav nug txog koj lub npe seb koj hu li cas thiab nyob rau qhov twg tuaj. Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom saib sawv daws. Kuv ua ntej no kuv yuav qhia txog kuv tus kheej. Kuv lub npe hu ua Tshaj Xyooj na, kuv yog xeem Hmoob Hawj, kuv nyob rau pem Haj Zaj tuaj nrog lawv ua zaj movie muaj lub npe hu Nkauj Nag thiab Xeem Thej Kis. Zoo nkaus zaj nam no yeej muaj txaus txhua qhov no ces kuv zoo siab tshaj plaws tias txawm tias yam dab tsi los yeej muaj nyob hauv no ces qhov tu tu siab los yeej muaj, qhov zoo siab los yeej muaj ces ua rau qhov kuv zoo siab tshaj plaws. Yog li koj pom hauv zaj nam ne qhov twg yog qhov nyuaj tshaj ntawm koj, los yog koj pom qhov twg koj pom koj ua mus ua los los yeej tsis tau, thiab puas raug nej sab los nej sib ntaus los yog nej sib ntaus tiag tiag los tsuas yog hais tias lam ntaus tsis raug nej ho hais tias ua mus rau feem hais tias kis xaus los yog dab tsi li ntawd xwb, nej yeej ntaus raug tiag los tsis raug tiag? Xav nug qhov tseeb. Ua tsaug koj kws ho nug li ntawd na. Kuv hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij tau saib los yog cov kwv los tseem yuav npaj ua li ib txwm nyiam li taug qab txoj kev ua movie no na. Tiag tiag no ces yog tias koj thaij movie tas lauv los thaij movie lom zem los sib hlub los tej ntawd xwb ces nws txawv, tab sis yog tias koj thaij nam sib ntaus li no no mas tiag tiag no mas nws kuj yuav tsis ntaus txog li 100% hais tias yuav mus ntaus kom tag li peev xwm yus ntaus saum neej no tiag tiag. Tab sis mas yuav tsum yog neeg txawj thiab, yuav tsum yog neeg txawj thiab koj thiaj mus ntaus tau. Qhov sib ntaus no ces yeej muaj qhov yuam kev yeej muaj qhov raug mob li no ces qhov nyuaj tshaj plaws nyob rau hauv zaj nam no ces yog qhov sib ntaus xwb. Txawm tias peb ua tau tsis zoo los vam thiab cia siab tias cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg sawv daws nej saib los nej ho pab txhawb nqa peb thiab. Txawm tias thib ib peb ua tsis tau los yog tias nej txhawb nqa peb lawm ces peb yeej muaj lwm txoj hau kev los yog peb yeej muaj lwm lub tswv yim peb rov ua dua kom txaus nej cov niam cov txiv saib raws li peb yam peb ua tau ces vam thiab cia siab tias nej yuav txhawb nqa peb lawm yav tom ntej. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thiab. Ntawm no kuv yog Yaj Hawj Pov, kuv muaj 25 xyoos, kuv tuaj hauv lub xeev Lais Tsau tuaj. Kuv zoo siab tshaj plaws uas tus tij laug Xas Thes Kis tau caw kuv tuaj mus thaij thiab txiav txuas nws txoj movie muaj lub npe hu hais tias Nkauj Nag thiab Xas Thes Kis nyob rau hauv lub company nghệ thuật dân tộc Mông Việt Nam. Txoj movie uas peb ua tag los no kuj tsis yooj yim kiag nej tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, peb kuj ua muaj kev sib hlub thiab sib ntaus sib tua zoo saib tshaj plaws nkaus li. Txoj movie no peb kuj ua tau ntev kawg li thiab kuj ua nyuaj tshaj plaws. Peb kuj ua tag kiag peb lub peev xwm lawm thiab ntag. Thaum uas nej cov phooj ywg tau pom los kuv xav hais tias kom nej ho pab nkag siab thiab ho pab txhawb nqa rau peb thiab. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg, ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws txhua leej txhua tus, nej yuav npaj tos saib peb txoj movie muaj lub npe hu hais tias Nkauj Nag thiab Xas Thes Kis yuav tawm sai sai rau tom ntej no lawm. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tag nrho rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Rwg Vwj, kuv nyob rau lub xeev Diam Npias, teb chaws Nyab Laj. Kuv zoo siab kawg nkaus uas tij laug Xas Thes Kis nws tau caw kuv tuaj nrog nws ua txoj movie muaj lub npe hais tias Nkauj Nag thiab Xas Thes Kis. Nyob rau hauv zaj movie no kuv ua tus nas ej txiv los tias yog Nkauj Nag txiv. Lawv ntes Nkauj Nag lawm. Tuaj zaum no saib. Thiab tsis tas li ntawd, kuv ua ib tug uas thaij txoj movie no thiab nrog rau ib tug kwv nws lub npe hu ua Yaj Hawj Pov wb ob leeg thaij txoj movie no thiab wb txiav txuas. Kuv zoo siab tshaj plaws qhov uas tau tuaj nrog tij Thes Kis ua txoj movie no, tau tuaj ntsib cov phooj ywg thiab cov tij laug los tej kwv tij nyob rau txhua qhov chaw ib yam li uas txhua lub xeev deb tuaj nyob rau hauv peb lub teb chaws Nyab Laj no tuaj, peb tuaj koom ua ib txoj movie no. Kuv pom tau tias lom zem kawg nkaus thiab sawv daws los rau siab thiab siv zog kawg nkaus ces peb ua txawm tias kuj sab kawg nkaus li thiab los peb kuj ua tiav kiag lawm. Ces kuv zoo siab tias nej sawv daws txhua leej txhua tus los nej yuav tos npaj saib thiab txhawb nqa txog peb. Thaum kawg no thov ua tsaug ntau rau ib tsoom saib sawv daws, ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj ywg sawv daws tos saib thiab pab txhawb nqa peb txoj movie no. Thov ua tsaug ntau. Nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv yog Kim Vaj nyob rau xeev Xa Las Nyab Laj teb. Uas zoo siab tshaj plaws npawg Xas Thes Kis caw peb cov phooj ywg sawv daws tuaj ua zaj movie muaj lub npe tias Nkauj Nag thiab Xas Thes Kis no. Nyob rau zaj movie no, kuv yog phaj ej tus xib fwb qhia txuj ci rau nws thaum me mus rau thaum hlob. Zeem muag ntawm peb Hmoob txuj ci mus li no. Thiab nyob rau peb zaj movie no uas qhov nyuaj tshaj ces yog qhov peb sib ntaus na, sib ntaus yeej sib ntaus tiag tiag, qee zaum raug tej phooj ywg los yeej sab kawg, tes taw los doog tag, pob kub los ntsuab tas. Zoo siab tuaj tau ntsib cov phooj ywg sawv daws txhua txhua lub xeev tuaj sib ntsib ntawm no. Thaum kawg thov ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg, tsis hais Nyab Laj teb, nyob rau teb chaws twg los thov pab txhawb nqa peb zaj movie no thiab. Zaj no yog thawj thawj zaj peb ua, txawm tsis zoo raws li sawv daws lub siab nyiam los thov sawv daws zam txim. Foom koob hmoov zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ua tsaug ntau. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab uas kuv tau los ntsib nej rau ntawm no. Kuv yuav thov qhia txog ntawm kuv tus kheej thiab kuv lub npe. Kuv hu ua Tub Xaiv xeem Yaj, kuv nyob rau lub xeev Xeem Las sab teb chaws Nyab Laj teb. Kuv tuaj ntawm no kuv raug tus tij laug Xas Thes Kis tau caw kuv tuaj nrog nws ua zaj nam muaj lub npe hu hais tias Nkauj Nag thiab Xas Thes Kis. Nyob rau hauv zaj nam no kuv yog Nkauj Nag tus nus, Kuv coj tau ib tug yam ntxwv uas nws nyaum nyaum thiab npau npau taws nyob rau hauv zaj nam no. Qhov uas kuv zoo siab tshaj plaws ces yog kuv tau raws kuv txoj kev npau suav thiab kuv txoj kev nyiam thaum uas me me kuv ib txwm xav. Qhov uas nyuaj nyob rau hauv zaj nam no ces kuv pom yog kev sib ntaus. Qhov peb sib ntaus no peb tsis siv yeem siv los yog tias txuj ci, peb yeej ntaus tiag tiag raug. Yog hais tias peb zaj nam no tawm lawm thov peb ib tsoom Hmoob los ib tsoom saib sawv daws ho txhawb nqa peb zaj nam no, thov kom peb ib tsoom Hmoob ib tsoom saib sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Kuv lub npe hu ua Txoov xeem Yaj, kuv nyob rau lub xeev Nyij Npaiv Nyab Laj teb. Kuv zoo siab tshaj plaws uas tau tuaj nrog tij laug Xav Thev Kis koom nws txoj movie muaj lub npe hais tias Nkauj Nag thiab Xav Thev Kis. Nyob rau hauv txoj movie no, kuv lub npe hu ua Xais Ham, kuv yog phab ej Xav Thev Kis ib tug phooj ywg. Qhov uas nyuaj tshaj plaws rau ntawm kuv tus kheej nyob rau hauv txoj movie no mas yog los rau ntawm txoj kev sib ntaus. Qhov uas sib ntaus no mas yog peb kuj sib ntaus tiag tiag. Tej thaum ntaus ua rau yus tej tes ntsuab tag, yus so ib ob hnub los kuj muaj, nag los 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 peb kuj tiv nag mus ua, kuj txom nyem kawg nkaus li. Tiam sis mas qhov uas kuv nyiam tshaj plaws nyob rau hauv txoj movie no ces kuj los rau ntawm txoj kev sib ntaus, thiab kuv zoo siab tshaj plaws uas tau tuaj paub peb cov phooj ywg txhua txhua lub xeev uas peb tau tuaj sib ntsib ua ke ntawm no. Txawm hais tias peb ua tej qhov tsis tshua zoo los thov nej cov niam cov txiv cov phooj ywg, nej pab txhawb nqa peb thiab nej pab qhia peb kom peb ua tau zoo tshaj tom ntej no. Txog thaum kawg no thov kom sawv daws noj qab nyob zoo, tsuas ntsib txoj kev lom zem. Ua tsaug ntau. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv npe hu Vam Meej xeem Yaj, kuv nyob rau lub xã Tà Xùa, huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La. Kuv zoo siab tias hnub no tus phooj ywg Xa Thê Ki nws tuaj nrog peb công ty cổ phần nghệ thuật dân tộc Mông Việt Nam koom tes ua txoj movie. Txoj movie no muaj lub npe hais tias Nkauj Nag thiab Xa Thê Ki. Nws yog ib txoj movie tus phooj ywg Xa Thê Ki nws sau. Nyob rau txoj movie no, kuv muaj lub npe hu tias Vam Meej, kuv yog Nkauj Nag tus hluas nraug tus phooj ywg. Hais txog zaj movie no, nws yeej muaj qhov nyuaj heev thiab, vim txoj movie no peb ua muaj qhov sib ntaus, kuj ntau ntau qhov sib ntaus. Kuv zoo siab tias zaj movie no muaj cov phooj ywg nyob ntau ntau lub xeev tuaj nrog peb ua, nws yog qhov ua rau kuv kuj zoo siab heev na. Thaum kawg kuv thov foom koob hmoov rau nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg sawv daws noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, kuv npe hu ua Pov Hwm no, kuv nyob rau lub xeev Ha Zaj tuaj, nyob rau teb chaws Nyab Laj. Kuv zoo siab tshaj plaws uas kuv tau los nrog cov kwv tij phooj ywg ntawm no ua ib zaj nam. Kuv ces kuv yog Nkauj Nag tus hluas nraug nyob rau ub zog. Nkauj Nag, nej puas kam peb tuaj nrog nej hais lus txhua txhua hnub os? Kam kawg mas tij Pov, ntshe nej tsis khoom xwb. Peb khoom kawg mas. Qhov kuv zoo siab tshaj ces yog kuv tau tuaj nrog cov phooj ywg no tau ua ib zaj nam. Qhov nyuaj tshaj plaws no ces yog qhov yus sib sib ntaus, ntaus phaj ej, yus ntaus ob peb teg ob peb teg los yeej ntaus tsis tau li ces qhov nyuaj nyuaj tshaj plaws. Yog tias cov niam txiv los cov kwv tij phooj ywg nyob rau qhov twg no pom peb zaj nam ces thov kom nej pab txhawb nqa kom peb muaj lub dag zog ua mus saum ntej. Nyob zoo tus phooj ywg. Nyob zoo. Thov nug koj lub npe thiab koj xeem dab tsi thiab koj ho hu li cas? Kuv lub npe hu ua Muas no, kuv xeem Yaj, kuv nyob huyện Mường La, tỉnh Sơn La, kuv nyob lub teb chaws Việt Nam. Peb pom nej ua nam no thiab tiam sis xav nug seb koj tuaj ua nam no seb yog koj ua tus dab tsi rau hauv zaj nam thiab koj ho pom qhov twg ho nyuab nyuab los yog li cas? Los yog nws kuj tsis nyuab los yog? Nyob rau hauv zaj nam no mas kuv nyob rau hauv pab pawg neeg phem npog ntsej muag pawg huam nab laib, ces kuv yog cov npog ntsej muag. Hais txog ntawm qhov peb ua nam ntawd mas kuv kuj nyiam kawg tab sis kuj muaj qhov tias kuj nyuab kawg thiab, nyuab kawg thiab. Rau qhov nyuab mas yog qhov peb sib ntaus, txoj kev sib ntaus mas kuj nyuaj kawg rau kuv, ib qhov nyuaj kawg rau kuv tab sis kuv kuj nyiam dhau, kuj siv zog, kuj tias siv zog tag siab tag ntsws thiab tab sis muaj tej qho kuv ua tsis tau zoo thiab los kwv tij sawv daws ho pab txhawb nqa thiab ho pab qhia lawm rov qab lawm yav tom ntej. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv lub npe hu ua Tsab Mim, kuv yog xeem Hmoob Vij, kuv nyob rau lub xeev Diam Npias Nyab Laj teb. Kuv zoo siab tshaj plaws uas tus tij laug Thej Kis nws caw kuv tuaj ua lub npe tias Nkauj Nag thiab Xas Thej Kis. Nyob rau zaj nam no kuv ua Nkauj Nag ib tug phooj ywg. Ua tsaug Nkauj Nag. Lub npe hu Dej Ntxhee no, ntawm no yog thawj thawj zaug kuv tuaj ua movie xwb, nws yeej nyuaj rau kuv tshaj plaws li. Tej thaum lawv hais tias kom luag los yus ho luag tsis tau, ho tej thaum lawv tias txhob luag los yus ho muab luag. Ua mus ua los mas yeej nyuaj nyuaj sab sab kawg li. Nyob rau zaj nam no, qhov kuv nyiam tshaj plaws mas yog kuv tau tuaj pom, tau tuaj ntsib cov phooj ywg nyob txhua txhua lub xeev, peb tau tuaj sib pom sib paub. Thaum kawg los kuv thov foom kom ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Thov nej ho pab txhawb nqa peb zaj nam no thiab. Txawm hais tias peb ho ua tsis tau zoo raws li nej lub siab xav nej lub siab nyiam los thov nej ho zam lub txim pub thiab, es lwm zaj peb ho yuav ua kom zoo tshaj qhov no thiab. Ua tsaug ntau rau nej sawv daws. Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Kuv lub npe Rwg Thoj no, kuv nyob xeev Xa Las tuaj. Kuv tau lawv caw tuaj ua ib zaj movie nrog lawv muaj lub npe tias Nkauj Nag thiab Xas Thej Kis. Zaj movie no kuv ua ib tug tib neeg tas lauv. Tus nus, ua cas koj tsis zoo saib na? Tsis ua cas, tsis ua cas. Tiam sis mas kuv ua tsis tau zoo los thov nej zam lub txim rau kuv thiab. Zaj movie no qhov nyuaj tshaj ntawm kuv no ces kuv ua tsis tau ib tug tib neeg tas lauv, ces txawm tias ua tsis tau zoo los thov cov phooj ywg sawv daws zam lub txim rau kuv thiab. Qhov kuv nyiam tshaj li no ces yog thaum uas pom cov phooj ywg sib ntaus ua tis taw zoo zoo nkauj thiab kuv nyiam nyiam cov tis taw thiab. Yog li thaum uas peb zaj movie no tawm lawm thov kom nej ib tsoom phooj ywg sawv daws pab txhawb nqa peb thiab, pab txhawb nqa peb cov phooj ywg sawv daws. Yog li ua qab no kuv thov ua tsaug ntau rau nej xwb. Nyob zoo. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Kuv yog Tsim Nuj xeem Vaj nyob xeev Xa Las, Nyab Laj teb. Zoo siab tus tij laug Xas Thej Kis nws kuj tau caw kuv tuaj nrog nws ua ib zaj nam muaj lub npe hais tias Nkauj Nag thiab Xas Thej Kis. Nyob rau hauv zaj nam no, kuv ua phaj ej tus xib fwb tus phooj ywg. Qhov uas nyuaj tshaj ntawm kuv yog ntawm no peb sib ntaus tes taw ntawd, nws yeej yog ib qho nyuaj tshaj. Nws sib ntaus tes taw no, nws yeej ntaus mus ntaus los yeej ua rau yus ib ce nws yeej doog ntsuab tag thiab tes taw nws kuj yeej raug thiab, thiab cov phooj ywg los nws kuj yeej raug sab thiab, vim peb yeej ntaus tiag tiag thiab nws yeej ua rau peb ce nws yeej raug mob doog ntsuab thiab ntawd. Ces qhov no yog qhov nyuaj tshaj ntawm kuv. Qhov kuv nyiam tshaj nyob rau hauv zaj nam no yog thawj zaug uas kuv tau tuaj ua zaj nam no, kuv ib txwm yeej nyiam ua kev ua nam thiab ces yeej yog thawj zaug uas kuv tau ua nam thawj zaj no thiab. Thiab qhov zoo siab tshaj yog qhov tau tuaj nrog tus tij laug Xas Thej Kis no nws ua zaj nam thiab cov txhua leej txhua tus cov phooj ywg nyob txhua lub xeem lawv tuaj nrog peb ua zaj nam ua ke no yog qhov zoo siab tshaj. Ces thaum kawg kuj ua tsaug rau txhua leej txhua tus niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tsis hais sab Nyab Laj teb los lwm lub teb chaws pab txhawb nqa peb zaj nam no thiab. Ua tsaug. Nyob rau peb txoj movie Nkauj Nag thiab Xas Thas Kis no peb tseem ua daim ib xwb. Daim ob peb tseem yuav npaj yuav ua rau xyoo tom ntej no. Yog tias nej cov phooj ywg tsis hais nyob rau lub teb chaws twg, yog tias leej twg ho nyiam ua movie no ces thaum twg peb ua daim ob ces caw nej sawv daws tuaj nrog peb ua tau. Ntawm no kuj yog thawj thawj zaug peb Hmoob Viet Nam ua movie. Txawm nws ua tsis tau zoo pes tsawg los thov ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg nyob rau sab Nyab Laj teb los lwm lub teb chaws, thov nej pab txhawb nqa peb txoj movie thiab. Thaum kawg no thov foom koob hmoov rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg thoob plaws hauv lub qab ntuj khwb no, tsuas yog tias Hmoob, kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau rau sawv daws.